Tere, mina olen Tõnis Niinemets ja ma mängin värskes Elisa originaalsarjas Uus algus pereisa Mait Paju. Uus algus on kodumaine kogupereseriaal, mis on vürtsitatud värske huumori ning paljude eluliste äratundmishetkedega. Ilusat nautimist! Ära räägi minu poole. Mis on? Mis sa arvad, et see on siis piparmint praegu? Ei, mis asja? Kivivaber käärid kestab putru. Kivivaber käärid, 1, 2, 3. Sina teed. Mine tagasi, tule uuesti. Mida? Mine tagasi, tule uuesti. Olu. Nii? Kordan, mine tagasi, tule uuesti. Mis mul viga on? Sa lähed kooli, mitte naba näitama. Ja väga lahe topp on, kui äkki laenad mulle, et tähen tööle umme sellega. Aeg oleks tõesti. Mait! Sinu mõelest on normaalne või? Ma ei tea väga moest midagi. Milu, Mari, äkki lähed, leiad midagi pikemat või? Vaat, mis tegid nüüd? Mina? Mine aja Paul üles ja mine hiljaks ju. Paul! Paul, aega minna! Mina siis? Kui iga hommik sama jama, säästa meid! Mis säästa siis? Paul, kui sa kohe üles tõuse, siis ma ohib Paul. Sa mis? Elisa politseisse või? Kuule, ma tõstan su välja siit voodis, kui sa ei tule. Rahu, ma maha, jeez, ma lihtsalt laste kaitses. Jäta rahul, mina ära. Kuidas see võimalik on, et sa ei saa oma poega üles, sest mis isa sa oled? Ole ise kudar välja. Kuule, ei, tõesti, ikka naine peab tegema kõik, mees ei saa. Paul! Minu alukas mul telefoni ära võtta, kui ma üles ei järka. Kas nii on parem või? No nii, minge näidake, mis aju on põjud. Ettevaatlikult. No nii, autot. Paul, mine näita, mis aju on põjud. Kuuled, Paul, või? Kuulen küll, mida ma vastan. Pagan! Mine veel 9 ja nüüd pean alustama. Paul, tunnime, me ei mängi. Thank you.
lahendused. Aga... Bravo! Bravo! Eks andekatele antakse kõik andeks? Mina, ma ei ole kindlasti kõik andekam. Ära, sa märgi. Sa oled isegi oma tulemusi näinud, vä? Aga samas, kes teab, võibolla üppab veel mingil hetkel mingi Anne välja, vä? On, vä? Mul on paar head uut kontakti tekinud. Kindlasti mitte oma naisega. On, Rain, on, vä? Vait. Sa oled rekordimees. Mitte keegi meie firmas pole mitte kunagi suutnud nii palju kontakte ära kaotada. Ma mõtlesin mingil hetkel sul isegi palka tõsta. Aga mõtteks ei jäigi. Mis on? Kaotsid viimase kliendi ka ära või? Kuule, ole ettevaatliks enne firma vara, eks? Istu sisse, sa arvuti endale. Ja Rain. Et arvuti, et ikkagi ei saa sisse istuda, et selle peab ikkagi tegema enne tükkideks vähemalt. Kuule! See läheb sul palgast maha. Istu sisse, see palk endale! Ja Rain. Et tegelikult ikkagi see on sinu palk, et mitte tema palk. Või noh, kui sina ütled, siis tegelikult oleks õigesi öelda, et minu palk. Vahel uitad sa, ei tea kumba poolt valida. Segased on tunded ja lootus läinud, on üks, mis kõike teab. Küsi ja see vastab su, mis on õige või vale su. Ning vastused leiad enda seest, on üks, mis kõike teab. See on sinu süda. Keegi sobib veel? Mina ei sobi. Liha oli väga hea. Kuidas päev läks? Päev oli... Kuidas sul läks? Ma küsin sinu käest. Ja ma mõtlesin, sa küsin. Mõtlesid, et hakkad nokkima või? Mina nokkima. Tahad päriselt teada või? Jah. Lapsed, minge oma tuppa. Kuidas palun? Minge oma tuppa. Ma pole veel söömas. Siis ole vähem telefonis. Mine tõmba endale mingi app. Ma küll vallu jää. Üle. Kui sa mu telefoni veel sisse häkid, siis mitte enam kauaks. Te taa teada, mis Maril telefonis on. Paul! Mari, Paul. Me ei mee. Tead, koristame ära. Ja siis koristame ära. Siis on koristatud. Jah, aga me ei pea täna ka ju rääkima mingitest, ma ei tea, tähtsatest asjadest. Tähtsatest asjadest? Koristame, ma arvan, koristame ära. Koristame ära, see on koristatud, siis ei pea ju pärast enam. Koristame ära. Jah. Midagi öelda? Mina. Sa tahtsid ju rääkida. Sa tahtsid ka rääkida. Aga sa võid... See ei või siis esimesena. Aga räägi, sa tegid... Mina küsin ju sinu käest, miks see... Mis on? Mind lasti lahti. Ma tean, meil läheb palju raskemaks. Ma olen täiesti teadlik sellest. Ma tean, me saime just laenu, me saime siia korterisse. Me saame hakkama. Jah, aga mul juhtus veel hullem asi. Nii, näpud.
10, 5 pluss 5, 5. Käis manikülis, ma ei saa aru või? Mis on? Mida sa näitab mulle praegu? Kadus sõrmus ära. Abielu sõrmus? Ja kuidas sul nii kirgesti ära käib sinna puss? Mõtlesin, et ütlen hea tööd. Ja hea tööd. Hea tööd. Aga teil vist väga hea küll ei tule. Paul, magama. Ma pean sulle ka midagi üles tunnistama. Ma ei teagi. Ei ole võimalik. No on. See ei ole võimalik. See juhtubki. See on jällegi täielik märk. Ma teadsin seda. Teadsin ära. Mina kaotan sõrmuse. Sina tuled ütled mulle, et tunnistad üles, et sa oled mind petnud. Mis asja? Muidugi ära hakka tagasi ajama. Eks ma saan väga hästi aru, sa oled petnud mind mingi kuid või aastaid. Või enne me suhet juba või? Mis asja? Või kes siis on kontorist siis või? Kus mujalt ei saa ju olla, käi ju mujal või? Kes see siis on, see uus või? Reelika või? Reelika? Lasse, oota, pidet rahu, pidet rahune maha, mind lasti nii lahti. Töölt. Õige, meni, ma tulin ise ära. Siis sa ei saa ju koondamisrahasid ka. Aga no minu klassiga mees leiab kindlalt mingi uue koha. Ma arvan, et see ei ole üldse mingi probleem. Väga hea. Väga hea. Sa oleks pead nägema, kuidas ma siin... Mida? Et ma tulin sealt töölt hästi... väga chill olin. Et hästi viisakas ja kõik. Tõi kahekseti! Õnnelik, et ma kahju nõuet ei minu lahkumine aga väga kerge ei olnud. No, kõik ütlesid ära mine. Ja siis me jõudsime vanu aegu ja embasime. Kallale tungid, jah. Ründas. Mait, Paju. Ja tunnistajad on ka olemas kõik, jah. Tulge ruttu. Kuidas me nüüd hakkama saame? Ära mõletse, kui me saame. Aga mis see sinu lahendus on, see sinu klassiga mees? Mis kell on? Ma ei tea, mingi vist 7 läbi või midagi. No mis värk sellega on, et muidu ei saa üles, aga siis laupäeval oled üleval varem kui vaja. Realiseerimis kuupäev, ma tegelen sellega vabul, ma tegelen. Vabast päevast tuleb võtta viimast. Aha. Mis võtti diivanile või? Mind? Ei. Ma mõtlesin, et lihtsalt ärkan varem. Teen natuke arvutis. No siin tööasju, et ei tahtnud ema segada. Jah, su jutus on midagi valesti. Aga mul on endal ka muresid. Täna pean kindlasti draakonilt mõõga kätte saama. Ei saa ütle mulle ausalt, kas mina olen kehvem kutt kui see meie kooli Kaimar? Ei ole kehvem. Kindlasti parem oled. Täpselt. Laske mul keskenduda. Ma ei ole täna kätte saadav. Okei. Okay. Paul, ema magab. Paul, ma vahet pole. No ma ei tea, nii ongi siis. Lähme kuuse alla elama või ma ei tea, Rentsel või Paulist saab narkar ja Marist... Viss on jumal, ma ei tea. Ema, ei, kuule, see ei, sellel ei ole mõtet. Ei ole mõtet sellel jutus, sest esiteks ei saa aega tagasi keerata, eks? Mis jut see on? Ma ei otsi ju endale uut. Ja pealegi see käi niimoodi, et kahe lapsega üksik ema, et opsti lihjab kohe... Ei, kuule, ära anna isale. Ei, ja isa ei elista ka maidu oleks. Teeme niimoodi. Rahuneme maha, hingame korraks, eks? ja kõik on kõik. Ja, tšau, musi. Hommik. Tagasid. Super. Mõtlesin võibolla jäängi siia diivani peale. Tõi.
peale seda sa siis kohe pidin aru, et asjad ei ole nagu nii, aga... Äkki sa poleks pidanud üldse mõne tulema? Vossa. No, aga sul on meil elu ees. Põgene, kui sa... Ma võtan Mari ja Pauli enda peale. Põgene. Täiesti tüüpiline. Miesi. Nii kui mingisugune probleem on, siis sa oled verest välja. No. Hästi, hästi äge on hakata nagu kohe teiste peale mingit viha ja pettumust. Kes on viha ja kes on viha ja kes pettunud on? Kuulsid pead, kus ma emaga rääkisin. Ei. Millest rääkisid siis? Oleks pealinud kuulma või? Mis see sisu oli? Sa tead väga hästi, sa ei ole mu vanematele mitte kunagi meeldinud. Aitäh, see peaks mind kuidagi lohutama. Kuule, saa üle! Meil on tähtsamaid probleeme. Me peame lastele ära rääkima, mis olukord on. Perekoosolek. Paul käis siin ringi, rääkis mingisugusest mõõgast, mis ta peab draakoni käes kätte saama. Ta ütles, et teda ei tohi täna üldse segada. Kivipaberkäärid, kumb võtab Pauli? Ma ei taha Pauli. See on su poeg. Kivipaberkäärid, 1, 2, 3. Okei, saavad. Sa vahed see praegu. Mis asja? Mäng lõppes praegu ju. Siin, ops. Kuidas? Oli siin, ops. Mis mõttes mäng lõppes siin, kui me... Õpi kaotama, kuule, ülieli kiirusel inimene. Mul on normaalse tempoga mäng mine. Okei, ma ütlen Paulile, et tema ema ei armastu seda. Pau. Ütlesin, ma ei ole täna kätte saadav. Meil on perekoosolek. Sa rikkusid mu elu! Pau, see on mäng. See ei ole elu. Elu ongi mäng. Ma ei andasta sulle iial. Sa parem hoia silmad lahti. Pau, see ei ole naljakas. Ma olen päriselt mõnes su pärast. Mine vaata peeglisse. Päris hea nägu. Perekoosolek. Ja see vilt, seda läheb küll hiljem vaja. Ma ei jõua ka ära oodata, millal näeme. Üritan täna korraks, et hullu meest välja pöö seda. Mis keel sa saaks? Mis on? No, peab olema midagi või? Ma rääkisin sõbrannaga, meil on koolis üks projekt. Ah, mis projekt? Me kaardistame, otsime ohtlike kohti liikluses. Ah. Aru saadav. Mul oli ka kunagi üks sõbranna, keda ma jõudnud ära oodata, et millal näha, et pidin salaja välja hiilima. Ema, ma olen 15. Ema, ma olen 37. Ma ei pea sulle midagi seletama, ma olen piisavalt vana. Me peaksime pidama maha ja pikema jutu, eks, ohutusest. Ja... Oh, ema, see on piisav. Jaa, ma tean, see on ebamugav. Aga... Palun, ära isa ütle, et ta on veel hullem. Olgu, ei ütle muidugi, aga me peame rääkima, sest see on minu kui lapsevanema kohustus. Ja minu südametunnistus ei lubaks, et sinuga midagi juhtuks. See on imal. Tule, pere koosolek. Aitäh. Meil on emaga teile nüüd uudiseid, aga ma arvan, et me ei peaks võtma seda väga traagiliselt ja langema kohe vasutus. Seda juhtub iga päev miljonite inimesed. Maailmas on väga palju hullemaid asju. Palju hullemaid. See on tõesti. Pilet, las ma räägin. Mis nüüd on siis, et mehed rääkigu või? Et naised on kvait või? Nii või? Kuidas me sinna jõudsime muutuga? Ära hakka pihta. Lühidalt. Nüüd on nii, et me oleme emaga mõlemad töötud. Oota, mõlemad korraga või? No jah, näed. Saatusekaaslased, elukaaslased. Ühesõnaga kokku loodud. Okei. Selgitage nüüd lahtiste kaartidega. Mida see meile tähendab? See tähendab seda, et taskuraha 0, magusat 0, kino kindel ei. Oota, aga me pidime vahel reisile minema. Ja on, kui me saame mamma ja taadu juurdegi sõita, eks? Paul, sul on varsti sünnipäev. Ära väga panusid pane. Ühesõnaga, me peame vaatama, et laenud makstud, arved makstud, kommunaalid makstud. On aeg lihtsalt elus püsida. Mis on siia perekonda saadet? Oh! Head uudised, auto sai valmis. Üks mure vähem. Ma mõtlesin öösel, ma hakkan Bolti sõitma. Ja mina otsin ka kindlasti kohe endale töö. Ja palun, ärme reageeri üle. Minu arust reageerite teie üle. No, kes seal on? Mait, autole tulin järgi. Kas keegi veel õues on? Siin ei ole rohkem kedagi. Mine vaata, kas seal nurga taga keegi on. Ei, siin ei ole mitte kedagi. Palju ma võlglen? 1300 eurot. 1300? No, teeme siis 10% alla, 1250.
10% on 130 eurot, ehk siis 1170. Ma kogu aeg maksan endale ise peale. Ma lasen kogu aeg ennast ära rääkida. Mis seal siis viga oli, et nii palju peab maksma? Ma kusin, mis tal ei ole viga. Kurat, seal on puksid, keesid, klossid, ergo, klap, õhu, lugeja, kurat, toru, veru, vetru, tagumine, amort, no pljad. No. Nüüd põhimõtteliselt nagu uus. Oh, väga hea. Järelmaksuga ei saa kuidagi. Enne võite ei saa kui raha koos. Kaardiga. Okei. Okay. Mul on praegu kuskil... 970 jääb veel. Ei, 870. No ma räägin 870, no. Mari! Jaa. Kus lähed? Trenni. Jooksma. Jooksu aeg, jah. Et ma ei või enam trennis ka käia või? No, Mari, kene. Okay. Ma lihtsalt ütlen, et... Ära tee midagi mõtlematut, mida sa võiks hiljem kahetseda. Usu mind. Ma tean. Ma olen ka noor olnud. Päriselt? Raske uks, väga, väga loodan. Okei, okay, 2 tunni pärast oled tagasi. Jaa. Ja telefoni hoiad sees. Jaa. Ja kui ma helistan, siis võtad vastu. Jaa. Ema! Ma lihtsalt kontrollisin, et kas see on hääle peal. Tšau! No, kes on? Mait olen ja väljas ei ole kedagi. Aga miks sa ütled seda? Mis sa arvad, et ma kardan kedagi? Ei. Vaata mind. Päris sootlik tüüb, mis? Jaa. Mind, nejako ei no. No, no. Bonjour, da? Ja, ja. Auto võtmed. Yes. Prešaj. Kui midagi on, siis ütleb teab korda. Tõrvist. Ma siin õhtun. Tulin just remondist. Näe, on paugu pill. Kule, olin sulle enda oma rentida, kui tahad. 40 eurot tööpäev. Ei ole vaja. Ma üldse ei saa aru, kuidas see võimalik. Kus sa käsite? Siin samad lähed. Tead, mis see? Ähvarda tarbija kaitsega. See aitab vahest. Sa tšekid arved võtsid? Ei võtnud. Siis ei ole midagi teha. Kuidas muidu siis? Muidu ei saa kurta. Mul sama. Tead, mis? Tegin just endal remondifirma. Ja saaks nüüd kuidagi ühistu nõusse. Tõmbaks kohe, saadi tööd peale. Ei, mul on väga soodsad hinnad. Ei paremat kui turul. Okei, okei. Ja, ja. Ei no, sul midagi tilgub. Tilgub? Mul? Jah. Torul ma mõtlen. Näiteks. Korteris? Jah. Ei, mul ei tilgu midagi. Ei, no siis on hästi. Ja ma mõtlen, kui sul on vaja midagi putitada. Siis anna mulle teada. Oh, Ilmar ja pojad tulevad teada korda. Seda on hea teada. Ei ole probleem. Ei ole. Vähed. Pamm. No. Tead, mis? No. Meil on ühistu koosolek tulemas. Jaa. Et kui sa ei viitsi nagu ise kohale ilmune, siis anna mu valitus mulle. Paljud on teinud niimoodi, kui nad ei saa ise kohale tulla. Saad aru? Tervita naist. Jaa, olgu. Autoga on korras. Mis teed? Mul on see skõrgi. Millest? Sellest elust.
nii tüüpiline. Nii kui mul on probleem, siis mis ma teen? Ma joon ennast täis. Siis nagu probleemid lähevad ära või ma ei tea. Mis ma järgmiseks teen? Äkki oled katus ja lüüpad sealt alla. Jätad meid lastega üksi. Autoga kaputt! Ostik jookulat. Mis mõttes, et ei saa korda või? Ei, ma ei tea. Mis remondist öeldi? Remondist öeldi, kõik on korras, nagu uus. Mine, sõida, naudi elu. Ma jäte jõudsin siis ribadeks. Vii tagasi siis? Selle aferisti juurde ma ei vii. Nii kui nii maksin talle 1170 eurot. 170 eurot? Okei. 1170 eurot. Issand jumal! 1170! No ma sain 10% alla. Aa, okei. See õnneks päästab meid, sest et meil on asi niigi happu ja sa maksad olla mitte millegi eest. Okei. Sa ei saa lasta endaga niimoodi käituda, kas sa oled mees või ole. Mait! Oled mees või ole? Jah, olen. Nii, mis sa teed? Lähen sinna. Jah, millal? Esmaspäeval. Väga hea, mis kell? Kell 10. Lähed varem? Ma ei saa, miks varem? See avatakse kell 10 alles. No siis lähed 5 enne. Ja mis sa ütled? No ma olen raha tagasi. Väga õige. Mul on näid uudisid ka. Ma leidsin meile väikse sissetulek kollika. Mis allika? Airbnb. Airbnb. Bread and best breakfast. Best. Airbnb. Ma ütlesin. Nii. Me tõstame Pauli Mari ühte tuppa ja üürime vaba tuva välja. Okei, ma räägin Pauliga. Aga kes Mariga räägib? No, seda vaatame jooksvalt. Nii. Selle kirjutus laua peab kokku panema. Õpivad elu kohas. Jah, Paul. See on ainult ajutine. Okei, aga mul suva. Muretse ka parem Mari pärast. Mis see lahendus on, Piret, siis, et Paul magab meie juures või? Parem, Kelder. Kuule, kolmeseks saamiseni sa magasid ilus osti meie kõrval. No jah, selles ka vist need traumad. Tuli. Mari, miks telefoni vastu ei võtnud? Sa ei hakku tehjaks, ei kõhtu. Mis kell on? Ma ei tea, mis kell on mul. Sa ei hakku tehjaks. Ma tegin natuke pikema ringi. Okei, mul on siga tunne, et ma teen ka. Mis siin toimub? Tule, istu. Ma ei saa teha. Mis toimub? Vaata, vanasti ei olnud nii palju ruumi ja inimesed elasid palju kitsemates tingimustes. Hiinas näiteks. Inimesed elavad ainult paaril ruutmeetril. Mis toimub? Magavad näiteks ka üksteise peale täiesti. Või näiteks mina elasin kutsekooli lõpuni oma vennaga ühes toas. Väga... Ainult üle minu laiba. Mari, meil on raha vaja. Mari, nüüd on niimoodi. Sinu voodi jääb kenasti siia poole. Pauli oma jääb siia poole. Mina selle friigi kõhastuas ei ela. Ütlesin mõtetu töö. Mida sa ütled? Ta on su vend ju. Ma kordan. Mina selle pärdiku kõhastuas ei ela. Mul on privaatsust vaja. Okei, ma saan aru, eks ole. Aga me oleme ka ema kõhastuas. Võibolla meil on ka teine kord privaatsust vaja. Mis see tähendab? Piret, praegu kallis ei ole see aeg, eks ole? Aasta video! Ei film! Pane see kaamera kajast ära. Ise teate, ma kolin välja. Kuhu sa kolid? Ma ei tea, ma olen kuulutusaki. Mingit kuulutust sa ei pane. Kes siin võtab? Hea küll, ma seon su kinni, kui vaja on. Kodu vägivald! Ole vait! Okei, vabandust. Ei seo kinni. Lihtsalt, mis ma tahan öelda, on see, et see kõik oli tegelikult sinu ema idee. Ma lihtsalt proovin. Hästi kaalalt läkki. Piret, ma proovin sinna ka aidat. Vabandust, mis ma... Okei, hea küll. Lihtsalt elage välja, hakkake karjuma, kui väga vaja on. Kujutsin, et see uus kodu... Kujutsin oma elu täiesti teistmoodi. Kui kauaks? Ma arvan, et nii kauaks, kui me oleme ema kaua töö saanud. Üks kuu maksimum. Fine kuu, aga 10% tulust tuleb mulle. Hei, võtaksin ka 10. Okei, 10. Nüüd näod rõõmsaks. Mis see on, Mari? Kuule, Paul, mida sa teed? Ei ole mingi. On, niimoodi on. Jah, võta omal elu. Jaa, ema, ma saan aru. Jaa, selles suhtes on muidugi õigus. Olgu, aga näeme siis homme. Tšau! Ma tahtsin öelda seda, et see seal oli sinu idee ja
minust oli see väga alatu. Sa teed seda alati. Mida? Ei tee. Ei tee. Okei, jäägu sulle õigus, kui sul on nii tähtis kogu võita. Ma ei viitsi vaielda, eriti sinuga, kes sa oled selles valdkonnas parimaid. Ema isa turvad homme siia. Tore. Miks? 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 Sinu arust on nagu mingisugused koletised, nad on minu vanemad. Ma olen kodust ära. Tõesti, täielik titt. Mis nad teevad sulle? Seda ei saa seletada. Saad aru, see pinge, mis... Kas rahune? Kuula. Esiteks, sa peaksid olema tänulik, sest nemad korjasid oma säästud kokku, et meile anda see laen selle korteri jaoks. Teiseks, nad toovad siia homme ühe voodi ja ühe kapi, et me saaks seda tuba välja üürida. Ja kolmandaks, nad on Mari ja Pauli vanavanemad. Nad võiksid siia tulla ka nii sama. Jah, aga siis sa pead sellest aru saama, et on inimesi, kes kardavad kõrgust, on inimesi, kes kardavad pimedust, on inimesi, kes kardavad ämblike. Ja mul lihtsalt tekib ärevushäire, kui nemad ruumi astuvad. See ei ole normaalne. Ma mõtlesin, on kohal juba. Paul jälitab mind ja loeb loitse. Paul, loitsude lugemine ei ole okei. Ma saan aru, sa lihtsalt tahtsid nalja teha ja õde ei hirmutada. Ma ütlesin neid selleks, et öösel kindlasti ei norska. Ma ei norska debiilik! Mari, ei ole debiilik! Ta on debiilik! Mari, isegi kui keegi on niimoodi, lihtsalt ei räägida. Paul, see oli näide. Keegi ei arva, et sa oled debiilik. Pulge, palun lihtsalt lähme magama ära. Tõesti, Mari, uneriid selga ja magama. Aitab küll. 21. sajand ja ikka peab riideid vetsus vaatama. Mari! Yes! Paul, loitsud lugemine keelatud. Muidu panen netikeelu, on selge. Okay. Nii, lelu käest, priidide eest. Magama. Naljakas. Tuli praegu meelde see esimene kord, kui me kohtusime. Mäletad? Mul olin sõbrannadega väljas ja siis üks tüüp tuli meie juurde ja hakkas nilbeid nalju tegema. Ja siis sa tulid kõrval lauast ja siis ütlesid, et ta lõpetaks. Ja sa said lõua haagi ja siis kuksid pikali. Ja siis ma tulin, näitsin siin püsti ja esimene asi, mis sa mulle ütlesid, oli, et... Oi, määrisin su kleidi ära vabandust. Ei arvanud. Mis oli? Kes, mis arvad, kes? Need on sinu vanemad. Siis tuli tõenäoliselt vana, et siis värk ähku päev ära rikkuda. Raune maa. Raune ise maa. Tere. Tere hommikust, Mait. No, see ma teen kohvi. Tere hommikust. Mait, lähme käime alla ära. Aitad mul voodi ja kapi üles. Jaa, las mehed teevad meeste asju. Sussidest tuleb. Meie Piretiga teeme siis hommikusööki ja... Jaa, midagi vistab meele ka. Sõidab ka see sulle? See on igi liikur. Ma arvan, et mina saan oma eluajal hakkama. Aga sõidame veel. Miks? Vähem juttu. Ma olen tassi asjad tuppa ära ja ma peaks minema siis võtmeid tooma. Piret ka äkki ootab. Lähme minu omad. Lähme. Tere, kuidas need lapsed täna nii kaua magavad? Meil oli vist raske. Ma kuulsin mingisugust kisa, aga ma olin liiga väsinud, et sekkud. Ma olen sinu pärast mures. Ema, kõik on hästi. See on lihtsalt ajutine tagasilöök. Ma olen juba ammu sinu pärast mures. Ammu. Aastaid. Vahel mõtlen, et no ma ei tea, miks minu tütrel ei vedanud? Aga peal. Kuule, sa oled noor naine. Sa oled kena, palun, põgene. Ma lugesin eile kuulutusi. Turul on variante. Ma lähen vaatan, kas lapsed on elus. Kuule, ma printisin välja ka. Tere!
et kuhu me läheme, me oleme päris kaugel. Sõltub, millest? Vaata, sa oled isa. Noned, mis oleks, kui keegi Marile midagi halba teeks? Kuidas sa ennast tunneksid? No, halvasti. Täpselt. Halvasti. Kui minu tütar helistab minu naisele ja nutab ja ei ole kuidagi õnnelik, siis ma esitan endale küsimuse, mis on isa kohus. Vaata, on kahte sorti mehi. Need, kes teevad ja need, kes ei tee. Mina olen see mees, kes teeb. Vaata, ma ei taha sul halba, Mait. Üldse ei taha halba, aga anna andeks. Hingame nüüd korraks sügavalt sisse välja. Ma ei ole tahtlikult Piretile kunagi halba teinud. No mis sa kardad? Mis nii närvis oled? Ei. Arvad, et ma tulen sulle kadale. Mm-hmm. Tead, ma ei ole üldse vägivaldne inimene. Kui mind muidugi selleks ei sunnita. Mis on? Me vaatame, mis naised teevad. Tule ära. Mari, miks sa ei söö? Sulle nii maitsesid minu pannkoopid. Mul on toitumiskava. Vanasti ei olnud mingeid kavasid ja ikka elati. Ja olid veel rõõmsad ka. Mulle tõesti maitsevad see pannkoogid, aga ma lihtsalt ei saa lubada seda endale praegu. Kas sa oled endale poisi leidud? Ei ole. Ei, aga ma ei torgi. Lihtsalt ütlen, et vali hoolikalt. Vahest ei tule valida seda, mida sa tahad, vaid seda, mida sa vajad. Ja vahel on ka nii, et mida tahad, seda ei vaja. Väga hästi öeldud, Paul poiss. Nii, mida nii kaua olite? Me käisime jalutamas. Ja. Oi, head pannika kõrrad. Oi, vaatage, vaatage siin. Oh, Paul! No, kuidas on? Abe kasvab. Kasvab. No, Marie, kuidas sinul on? Mul ei kasva habe, ka üks. Sai terav. Terav nagu sinu vanaema. Hakkab mokkima, siis paned nagu rähkul, tead. Oh, panna. Ei, seda. Noh, pane. Oi, palju tuli vist. Saab. Mait. Mis vanemad läksid ära juba? Jah. Sa ei pea teeskelema, et sa pead 3 tundi voodit kokku. Okei, okay, nii koristame ära. Ma teen pildid ja siis paneme kuud üles. Okei. Okay. Mine ära! Okei. Okay. Mait! Mait, tule siia! Ma olen vetsus! Tee ruttu siis. Oota. Kuuled või? Mis on? Ma panin just 1/2 tundi tagasi Airbnb's kuulutuse üles, juba on päring. Üks inimene otsib, tahab kohe tulla kuuks ajaks. Kuuks ajaks? Mm-hmm. Okei, okay, mis sa arvad nii väga siis? Arva, mis ma selleks päeva hinnaks panin. No, 30 eurot. Päev? Aha. Mis see tähendab, et siis ju kuu aega on 900 eurot või? See tundub kahtlane. Jälle sa hakkad mingi eelarvamusega. Ei, no, mis... ei, no päriselt. Inimene ju tahab. Vaata, Airbnb'ga on ju tihti see, et mingid kuupäevad on täis ja ei saa kuuks ajaks. Aga samas vaata, kui üürid,
No siis on mingisugused ettemaksud, tagatised ja okay, okay. Mina ei tea, siis ütlen ära. Ei, ära ütle ära. No, las tuleb kohale, vaatame üle. Kui tundub normaalne inimene, kui on raha maksta, järelikult ei saa olla ju mingi asotsiaal. Kui asotsiaal siis? Jah, ei tea. Okei, okay, mis okay. Ma kirjutan? No, võta vastu. No, ma olen tere. Tere. See kell on kella vahti, mine ei ole närvi aja. Pidi kell 7 tulema, kell on 7:30. No. Ma arvan, et see on tegelikult mingi nali. Tüüp kuskil itsitab lihtsalt, mõtleb, vaata loll. Arvas, et keegi tahab seda tuba üürida sellise summa eest. No ma arvan küll, jah. Nii kahju. On kahju, jah. See on? Mina ei tea. Mine sina. Eks mina? Sina võid seal kuulutada. Sina oled peremees, mine nüüd. Mis peremees? Ega ma kuskil talus ei ela. Peremees. Tervist. Mina olen Mait. Kuido. Väga meeldiv. Tulge edasi. Ja tema on Piret, minu abikaasa. Temaga te suhtlesitegi. Tere. Kuido. Kena. Kena. Kodune, soe, hea aura. Ja. Võib-olla siis soovite konkreetselt tuba ka näha. Sinatame, palun. Ja põdugi. Siia ja. Pole. Selle. Väga meeldiv. Millal te plaanite sisse kollida? Kohe. Toon autost asjad. Tal on asjad juba kaasas. No, seal meil oli tõesti vaja kiirelt elamist. Vaata, kus oli hinnad oli. No, ongi natuke imelik, et miks ta peaks meile tulema siia. Tule! No, kui ära õpita, siis võime vaadata pealki. Õhtul võib vaadata. Mis ketjub? Vaikselt. Paul. Loogiliselt ketjubid niimoodi, et teised tahad ka, eks ole? Jah, meil on mõttes, et ei pea panema iga toidu peale ka. Jah. Kas sa pead? See on rõve. Mari, kule üld. Jah, vaikselt. Me ei ela siin enam üksi. Jah, ja. Meil ongi liiga lärmakas. Võib-olla ongi hea, et nüüd on põhjust natuke vaiksemalt võtta, eks ole? Siis ei võta ka vaiksemalt. Jah, mina olengi vaiksemalt. Jätku leiba pererahvas. Aitäh. Ma ei hakka pereõhtusööki segama. Tohib teen mõned võilevad. Jah, muidugi. Ja. Oh. Sellest saab küll põnev kuu. Selline see pajude perekonna elu on. Ma arvan, et paljud tundsid ära oma mehe või oma naise või lapsed või hoopiski naabrimehe. Kui tahad teada, kuidas seikus jätkub, siis mine aadressile elisa.ee/huub ja telli endale Elisa huub, sest seda sarja mujalt näha ei ole võimalik. Kusjuures Elisa huubi tellimiseks ei pea üldse olema Elisa klient, tellima telekanaleid või muid teenuseid. Ükskõik, missuguse teenusepakkuja netti kasutad, huub töötab igasuguse internetiga. Luban, et perekond pajude elu läheb aina pöörasemaks ja naljakamaks. Kuhu see kõik välja jõuab, saad juba ise vaadata, sest esimene hooaeg ootab sind Elisa huubis. Ilusat vaatamist!